ikannya ya. Ya Allah, kasihan tuh, perutmu kosong kempes. Si telon datang lagi nih. Kucingnya cakep. Ya. Ayo nak, Mam. Kasihan nih boy, masih kecil. Cari makan sampai kotor kayak gitu ya nak ya. Belum dapat makan ya. Yuk Mam, yuk ikannya Mam, ikannya di Mam ya. Yuk. Si telon imut, kasihan banget, cantik padahal. Nggak tahu ini cewek apa cowok. Habisin Mam, ikannya habisin. Kira-kira umur berapa bulan ya? 6 bulanan. Ikan loh nak, bukan ikan asin, ikan basah ya. Mam.
nggak doyan ikan, nak? Ini ikan loh, kok nggak doyan ya? Nah, kamu nggak doyan ikan? Tuh, ikannya nggak dimakan. Kok malah nggak mau ya, aneh ya? Nah, ikannya nggak dimakan, nak? Ini kan? Ini, nak? Suapinnya. Nah, sini. Oh, nggak doyan ya? Ini ikan loh padahal. Nah, ini man. Nah. Ikannya dimandang, nak. Nah. Masih kecil dia. Perutnya kempes. Dan nanti tak kasih itu ya, kornetnya Nana ya.